Hey, salut tout le monde, c'est Lexuki, on se retrouve pour un nouvel épisode, un nouveau live sur Sword Art Online Alicization Lycoris. La dernière fois, on avait enfin découvert de nouveaux personnages et je trouve que ça apporte un petit plus au jeu, puisqu'il y a vraiment une découverte, il y a une vraie découverte des mystères du jeu. Bon, excusez-moi, on est avec Azul Tirina là, voilà, on fait des petits trucs avec Kirito. Et du coup, ça me hype beaucoup de voir le représentant du Sénat, de voir l'impératrice. On a une nouvelle intrigue avec tout ça et c'est vraiment très agréable, et toujours bien sûr avec Medina. Et du coup, eh bien, on va très sûrement terminer ce chapitre 3, peut-être affronter l'impératrice, eh bien aujourd'hui. Et on va voir ça tout de suite! Bon, du coup, il fallait qu'on aille revoir le vieux de ce village. On va le voir juste ici, puisque il a peut-être des informations sur l'enfant défunt. Peut-être défunt, je ne sais plus. De l'impératrice. La quatrième impératrice de Norlangar. Sa voix me fait toujours délirer.皇帝家に仕えている頃にもらったものじゃ。一体誰からもらったんですか。なぜそんな質問をするのじゃ。私たちは今、火曜でノーランガルスのご子息、そのその家庭でアロードがかつてその首飾りを身に着けていたことを知ったのです。首飾りなんぞ、いくらでも種類がある。アロードの似顔絵に描かれていた首飾りが。 まさにそれと同じだったんです。うん。おじいさん、教えてください。子供たちの命がかかっているんです。うん。わかった。わしはアロード・ノーランガルスの孫じゃ。ま、孫? Le petit-fils, hein, c'était si vieux que ça, en vrai. そうじゃ。 この首飾りは火曜で様からアロード。アロードからわしの父へ渡り、すでに知っておるとは思うが、わしの祖父は跡目争いに負けて城を追放された。その後、祖父と父は皇帝家の人間であることを隠し、この地で暮らし、ただ、祖父は早死にだったらしく、 父は祖父の顔を知らんそうじゃがな、わしは父の言いつけ通りに。そうだったんですね。では聞かせてもらおうか。なぜアロードに関することを調べておるのかを。信じられないかもしれませんが、火曜でノーランガルスが生き返りました。彼女はアロードを教育し、 次期皇帝に育て上げようとしています。しかしアロードが見つからないため、代わりに子供たちを各地で誘拐しているようなんです。火曜でから子供たちを取り戻すには、アロード本人を見つけるしかない。そこで彼を探すことになったんです。うん。やっぱり信じられませんよね。しかしキリト、火曜でには何と伝えるのですか？ 納得してもらうしかないさ。問題は子供たちをどうやって助けるかだ。こいつを使え。それがあれば火曜で様もお主らの話を信じるじゃろう。僕たちに首飾りを貸してくださるのですか。お主らの話は荒唐無稽じゃが、火曜で様が教育熱心だという話は この地に伝わっている。おじいさん、お借りします。Voilà, faites un rapport à l'impératrice Gaïode. カヨデ、戻ってきたか。わらわのアロードはどこだ。アロードは死んだ。
聞いてくれ、カヨーデ。あんたは大きな勘違いをしている。あんたもアロードも大昔に一度死んでいるんだ。しかしあんただけが蘇って、アロードは黙れ。アロードだけでなく、わらわさえもすでに死んだと。ではわらわの記憶に残るアロードの声は仕草は何なのだ。 こんなにも鮮明に残るあの子の記憶は一体何なのだ。それはザッパス。ザッパス。なぜ誰も答えない。全員死んでいるんだ。この城にあんたが知っている人間は一人も残っていない。 これがその証拠だ。アロードの遺品の首飾りだよ。なぜお前がそれを。それはわらわがあの子に渡したものだ。彼の孫である人から預かったんだ。孫、わらわの小さなアロードが子をなしたと。ああ、そしてアロードはもうこの世にはいない。 そうだった。あの女、わらわのアロードを奪ったのだ。憎い。たかだか平民の女が皇帝の嫡子であるアロードをたぶらかし、わらわから奪うなど許せるはずもない。そうだ、すべて思い出した。 わらわのアロードは確かにもうこの世にいない。だが決してあの女と共に死んだわけではない。あの子はこの城で息を引き取ったのだ。この城で息を引き取った。あの記録と話が違います。記録ではアロードは跡目争いに負け追放されたと。 そうだ、それにあのおじいさんだってそう言っていた。事実ばかりが歴史に残る。そのように考えているのか。事実は歴史のように美しくはあらぬものだ。でもアロードは一度城を出たんだろう。どうして戻ってきたんだ。確かにわらわのアロードは争い事が嫌いだった。だから 自ら この城を出て行ってしまった。自分から跡目争いを放棄したっていうのか。そしてどこの馬の骨とも知らぬ若い女と共にあの子は平民の真似事をして暮らし、婚姻して子をなした。許せなかった。わらわが次期皇帝として認めるのはあの子だけだというのに。 故にわらわはあの子を見つけ出し、城に連れ戻し、教育を施したのだ。教育？すべてはあの子のためだった。あの子に正しい道を歩んでもらうために。そしてもうどこにも逃がさないために地下牢に閉じ込め、毎日毎日教育を施した。 それでも監視を説き伏せ逃げようとしたあの子から、わらわは爵位を奪った。そして貴族採血権の行使を可能とした。自分の子供に貴族採血権を。そんな。教育は完璧なはずだった。あの子はもう逃げる気力も何もかも失い、 完全にわらわのものになった。再び帰ってきた。ではなぜアロードは死んだんだ。ある日、
従順になったあの子を褒めてやるつもりで、わらわは久しぶりに城の屋上へ連れて行ってやったのだ。だがあの子は屋上から落下し、命を落としてしまった。あともう少しで教育は完了するところだったのに、なぜあんなことに。受け入れられるはずがなかった。教育、やはりあなたのしていることは虐待ではないか。子供を死なせるなんて。Calme-toi. Genre, ils peuvent se suicider ? Il me semble pas qu'ils peuvent se suicider. Leur vie doit être plus importante que tout. Ils peuvent pas la... もう二度とわらわの元から離れない子を作るために。なのにどんなに子供たちを教育してもわらわの魂は空虚になっていく。どの子もあの子のように笑わない。あの子のようにわらわを母とは呼ばない。焼きごてを背に押し付けようと鞭で何度打とうと同じことだった。空虚なわらわを満たせる子は現れなかった。だからわらわは教育に失敗した子供たちを親の元に返した。そうですね、アリス。この北帝国に伝わる伝承、魔女と聖なる皇帝の物語。かようで皇帝、あなたは子供をさらった魔女であり、そして聖なる皇帝であるのでしょう。つまりは壮大な自作自演だったわけね。そしてザッパスにも偽りの記録を取らせた。すべては過去に起こった大量誘拐事件を隠蔽するために。C'est vrai qu'on dirait une meuf du Dark Territory. Parce que bon, ils ont pas tant de vêtements comme ça. Après, peut-être c'est juste parce que c'est un zombie.不敬と来たか。どうやら解き伏せるのは難しいようですね。死なぬ身であるならばちょうどいい。わらわはこれからも探し続けよう。アロードの代わりとなる子供を。今度こそ完璧な子供を探し、次期皇帝にふさわしきアロードを再生してみせる。その前にお前にはなすべきことがある。C'est un golem, tout s'explique. Nanda ? Ouais. Mata omae ka. Warawa ni kodomo tachi o atsume yo to katari kakete kita. Tenkai no shisha. Masaka, kono mono no shiji de. Dai 4 dai koute, kayo de noran gans. Omae ga yomigairi kengen shita no wa sei no shuchaku. Tsune ni sono shuchaku o tsuyoku tamotaneba.その泥の体は崩れゆく。なんだと。カヨーデの体が。なぜだ。わらわはまだ死ぬわけにはいかぬ。アロードに、アロードに会うために。アロードは死んだ。受け入れたはずだろ。アロード、わらわのアロード。あの子が死ぬはずがない。あの子なしではわらわは生きている意味がない。一体何が起こっているんだ。蘇った体が崩壊しかけるなんて。原因は推測しかねます。ただ一つだけ分かることがあるとすれば、彼女が自らの存在意義を失ってしまったことでしょうか。存在意義。お前のアロードの存在を否定したのは誰だ。ならば目の前の反逆者たちを手にかけてみせよ。ああ、voilà le combat.
さすれば、その体は再び生きたものとしてこの世に顕現することだろう。そうだ、わらわのアロードを消し去ったのはお前たち。わらわではなく、お前たちがアロードを殺した。わらわは皇帝カヨーデ・ノーランガルス。アロードなき世界と我が存在を受け入れることはできない。すべてが失われたというのならば、すべてを再びこの手に取り戻せばよいだけのこと。価値なき者どもよ、わらわの邪魔はさせ。これ、フィジックデュフエイオリビア。再びアロードをわらわの手に。Mais du coup, encore une utilisatrice de fouet. Les gens adorent le fouet dans ce jeu. Bon, KED niveau 33. Allez hop, les potes, on y va. Hop, on peut déjà rompre, je crois. Boum. Je romps avec toi. Allez hop, à terre. Tac, tac. Radar infernal. Mince. J'ai cru que j'allais rater mon enchaînement. Oh. Ce que je lui mets, ce que je lui mets, la pauvre. Ok, on l'a déjà mis mid-life. Tant de blabla pour ça. Hein. Ok, 807. Oh, oh, oh. Par contre, j'avais lancé les attaques de tous mes potes, mais apparemment, ça n'a pas voulu. Hein. Tac. Ah, allez, dégâts niveau 1. Dégâts niveau 1. Encore un petit peu. Bon, parfait. On rompt. Le fatal à terre. Je crois que j'ai bientôt mon art fatal d'ailleurs. Raid infernal. Tac. Ça. On fait ça. Toc, toc. Mince. Il y en a une qui a plus rien. Voilà. Alors, on enchaîne les compétences. Du coup, sur elle. Ouh! Il y a eu un petit 40 000 qui a été placé par ici. Tac, tac. J'ai mon art fatal. Je pourrais terminer avec mon art fatal. Je suis pas sûr que je... Ok, bon, c'est terminé déjà. Boum! Alors que tu vas faire 500 XP, nice. Toujours pas beaucoup de thunes. Sur ce jeu, je trouve qu'on a vraiment pas beaucoup de thunes. Hein. C'est très difficile d'avoir la thune. Ou alors, il faudrait que je vende des objets. Mais je pense que je devrais vendre des objets. Je crois que c'est comme ça qu'on doit, on est censé se faire pas mal d'argent. Puisque les quêtes, c'est toujours 400, 500 et des armes, ça coûte des milliers. Arodo! Arodo! Jusqu'à ce que tu te fais de la vie. Je ne peux pas croire que tu as perdu la vie. Je ne peux pas croire que tu te fais de la vie. Je ne peux pas croire que tu te fais de la vie. Je ne peux pas croire que tu これを受け取ってくれ。あの子の。ケオデ、rejoins mon harem。首飾り。あ。お母様。その声はアロード。僕が命を落としたのはあな。何？もちろん、初めのうちは厳しい教育に、しかし。僕には分かってもいました。お母様の過剰なほどの教育が、それはお母様にとって、僕が。他に、どんな理由がある。だから、僕は必死に答えようとしました。そこにお母様の愛を感じたからこそ、最後までお母様を信じ。なぜ、今になってそのようなことを。ではなぜわらわの元を離れあの女のところへ向かった。なぜわらわを見捨てたのだアロード。見捨てたわけではありません。ただお母様から一番目をかけられている僕は、だからこそ僕は耐えきれず争いから逃れてしまったのです。でも僕は期待していました。そして
あなたは期待通りにしてくれた。僕は地下牢に閉じ込められて、あなたに爵位を奪われた時、その行為にお母様からの至上の愛を感じたのです。Quoi? Comment ça? C'est le pire plot twist que j'ai jamais vu. Hein. お母様。僕が望んだのは、平民ごときと築く温かい家庭や、ただ一つ、あなたからの揺るぎない愛だったのです。ハロード、ハロード。なんだか不思議な愛情表現だ。こういう親子関係もあるのかな。ハロードはわらわを憎んでいなかったというのか。どうやらそうみたいだな。随分と屈折した愛を向け合う親子だったみたいだけど、どうする？まだ俺たちと戦うか？遠慮しておこう。わざわざお前に手を下されなくとも。そうか、あんたに聞きたいことがある。皇帝に対し相変わらず不敬なことよ。子供たちは一体どこにいる？これが地下牢の鍵だ。そして分かったよ。Ouais, bon, sympa, mais pas jusqu'au bout, quoi. 待て。そなた。天界にて再び会うことがあれば、我が息子の声を届けるとは、大した手柄ぞ。ああ、それはどうも。では。Sarabada. Mina. そうですね。リネルとフィゼルが心配です。Ah oui, c'est vrai. デュソルバート殿がおそらくさ、キリト君、今のペンダントを通じて。いや、ペンダントはメインビジュアライザーにあるただのオブジェクトに過ぎないはずだし。オブジェクト、メインビジュアライザー、魂の器。あ、そういえばリアルワールドで。ヒガさんに聞いたことがあるんだけど、このアンダーワールドの人の魂であるブラックトライトの魂であるブラックトライトの物体のデータ形式は同じだって。もしかしたらだけど、ペンダントという物体にアロードの魂が残っていたのかも。だからペンダントから聞こえた声だけのアロードも。なるほど。仮に誰かが自分の意思や記憶を、たとえフラクトライトが消滅した後も、魂は物体にやっ多分そうじゃないかな。この世界にある物体は、なあ、アロードのペンダントは長い間彼のフラクトライトでもあったんだ。つまりどういうこと？アロードの魂は彼の死後も、そして火曜でと出会ったことで首飾りに宿る魂。なんだか不思議な現象だけど、わかる気がするよ。青バラの剣と一つの剣、僕は剣という物体でありながら人間の僕でもあって、物体に宿る魂ですか。彼らが命を落とした場所には、彼らが生前大切にしていたものも残ったはずだ。それは装飾品や愛犬、あるいは地面に染み込んだ血液かもしれない。何にせよ死後も魂は物質に。 Et salut Nicolas, oui, t'as raté le combat contre l'impératrice. 何らかの術式で肉体を与えて死者を蘇らせられる可能性は大いにある。それがカラントによって、yeah, well, forme d'antinomie, moi je le fais avec les moutons. た理屈というわけですね。とはいえ、推測できるのはこの辺までだな。そうですね。あ、allez, trouvons le donjon. Est-ce que il faut le faire manuellement ou est-ce qu'ils vont trouver? Alors, je pense qu'ils vont trouver tout seul, non? Salterina Serult. Je pense qu'ils vont le trouver tout seul. Et après, on pourra passer au prochain chapitre. Un truc comme ça. Solterina Serult, les paysistes ayant pris Kirito comme disciple membre de la maison Serult. Allez, synthesis. Forti. Désolé, Alex, t'as lu mon message, je l'ai vite fait. Ça veut dire quoi, ça? Bah, ok. Oh oh. これは。なんてこと。
このイバラはカラントから生じたもののようです。アリス、俺がカラントを切って子供たちを解放する。わかりました、お願いします。天然地がほとんどゼロに近いわ。すぐに治癒しなくちゃ。ああ、頼む。まさか海王で皇帝がこんなむごいことを。いや、きっと海王じゃない。海王では過去の伝承でも子供の命を脅かすようなことはしていないはずだ。しかしだとすれば誰が、何のために。こんなこと許すわけにはいかない。フィナルちゃん、フィナルちゃん。炎の矢、この矢って。キリト君、あれデソルバード、エルドリエの時と同じですね。一体なぜ。とりあえずリネルとフィゼルのディープフリーズを解きます。Juste la bosse. Coco. Alice! Anata, tu es là. Il y a un peu de temps. Chichon! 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 Zukin, le toko. Chichon! Zukin, le toko. Comment ça, homme masqué? Il n'avait pas de masque, celui qu'on a vu?システムコール。デュソルバート、誰かが分かっている。あの手はとうの昔に我の。Très bizarre ce point de vue là. J'ai adoré ta présentation de Magnet Warrior. Ah mais oui, j'avais vu, t'inquiète.どんなに求め、どんなに思い出そうと願おうと。そうね。あなたは彼女を守れなかった。あなたは。あなたが守ろうとしたものは、みんなあなたのせいで壊れてしまった。違う。我はそんなに大切なものならなぜ手放してしまったの。我が手放した。そう、あなたは自ら大切なものを手放したの。違う、我は。師匠、何してるの。早く稽古をつけてくださいです、師匠。フィゼル、リネル。なんて。なぜ。あなたは失ったものの代わりに中途半端な代用品を見つけて小さな子たちを守れた気になって嬉しかった。違う、彼女らはそんなものではない。Là, ça commence à devenir bizarre de dire ça. それすらもう壊されてしまったわ。リネル、フィゼル、なぜ。最高司祭、アドミニストレーターの言葉が虚偽だというの。ずいぶんと、あなたは可愛いわね。でもこれだけははっきりと言えるわ。あなたが守るべきものは。そうだ、我は失った。我はそうね。聖号騎士は何のために戦うと思う。我ら聖号騎士は人界と最高司祭芸家の恩義を守るべく。ええ、
それがあなたの最大にして唯一の存在意義よ、デュサルバート。デュサルバート殿、意識が戻りましたか？はあ、何？我は聖号騎士デュソルバートシンセシス7、必ずや任務を遂行してみせる。あれ、パイエティモジュールか？もしやパイエティモジュールに影響が？一体なぜ？最高司祭ゲーカからの勅令により、反逆者を我が炎により殲滅する。どうやら戦うしかないようだね。ああ、半端なく手強いだろうが、どうにか正気に戻そう。それじゃ本気で行くぜ、デュソルバート。デュソルバート、もう一度相手取りたくはなかった。だが再びその時が来たならば、お相手するまでだ。少子トガビトども、再び我が炎の鉄槌を受けるがよい。Allez, let's go, encore un deuxième combat. Donc, Fairy Tail, c'est pour quand la sortie? Alors, la sortie officielle du jeu, c'est le jeudi 30. Après, comme je l'ai dit, je vais le jour de la sortie, je vais faire mon premier épisode du Let's Play. Et le soir même, je commencerai le Let's Play live. Après, je suis juste tenté de faire quelque chose que je n'ai pas fait d'habitude. Yes, arrête avec tes flèches là. Et c'est éventuellement de sortir une vidéo du jeu avant la sortie, si j'arrive à trouver le jeu en boutique avant. Parce que ce que je me suis rendu compte par exemple sur SAO, c'est le problème quand tu fais du let's play. Généralement quand tu fais des let's play, bon là c'est le problème de youtubeur, vous savez hein. Bon, c'est en partie pour ça, mais généralement quand tu fais un let's play et que tu es bien référencé, ton let's play se débrouille bien. Et après, si par contre ton let's play n'est pas bien référencé, c'est terrible. Ce qui s'est un petit peu passé avec Sword Art Online, où aussi il y a le fait que c'est un jeu qui au début était vraiment mauvais, donc les gens n'avaient pas trop d'intérêt dans le jeu. Et en soi, il y a des gens qui ont sorti des vidéos sur Sword Art Online en français plusieurs jours avant la sortie. Et qu'est-ce que ça fait? Bah, ça fait qu'ils sont bien référencés. Et moi, bah, derrière, qui fait le mec honnête à sortir les vidéos sur des jeux bah, après leur sortie, le jour de leur sortie, bah, je me fais avoir parce que bah, moi, YouTube va me dire bah, « Attends, ta vidéo elle fait pas beaucoup de vues par rapport aux autres qui ont sorti leurs vidéos bien avant. » Donc du coup, bah, j'ai essayé de trouver le jeu en avance et peut-être de sortir une vidéo avant la sortie du jeu. On verra bien. Je sais même pas ce qui s'est passé à SmackDown. Je regarde même plus. Salut, tu vas faire un let's play? Un let's play sur quoi? Et merci Sharpo et Enzo K pour le follow. させない！デュソルバートさん、あなたは確かに強靭な騎士だ。そして自分の信じるものに対して誰よりも真剣だった。今だってそうだ。あなたはリネルとフィゼルを必死で助けようとした。それが本当のあなたなんじゃないのか。だからこそ僕はあなたに自分を取り戻してほしい。この世界で何を信じるべきか、何を守るべきかを思い出してくれ。無駄口を叩くな、小僧。そう言われるのは久しぶりだね。je vais te répondre un petit peu d'après. あの時よりも僕は成長している。はー、エルカンスアーマメント、叫け青バラ。あなたの信念取り戻してくれ。
ディソルバートさん。あなた。誰かがまた肩をゆすり、我を揺り起こそうとしている。だが、その手に触れることはできない。我が手を伸ばしたところで、それは遠ざかる。あの温かい手の感触は、我の幻想、我の弱さ。失ったものを求めたところで、それは決して。もう二度と戻ってくることはない。守ることなどできはしない。手を伸ばしたところで。師匠。Je réponds à vos questions après, vous inquiétez pas. 師匠、起きましたか？もう、師匠がこんなところで死んじゃったら、私たち聖騎士になれないじゃない。師匠のバカ、です。すまない。もう、なんで師匠が謝るの？お説教されるかと思ったのに。変な師匠ですね。アリス、大丈夫？怪我してない？ええ、私は平気です。そう、それならよかった。アリス・ツーベルクの体が心配ですか？約束した通り、傷をつける気などありません。違う、今は君が心配だったんだ。なぜ？だって、今ここで戦ったのは君だろ。ユージよ、あなたは不思議ですね。ジョナ、vous avez le même âge。アリス、ユージは何話してるんだよ。いえ、たとえ失ったものがあったとしても、それはまた形を変えてそばにあるのかもしれないと思ったのです。ん？どういうことだ？さあ、どういう意味でしょうね。なんだよ、教えてくれないのか。ほら、それよりも早くカラントコアを。ああ、そうだ、早く切らないとな。けど、その前に、ないな。キリト君、どうしたの？いや、さっき火曜での墓で見たような種子がないか探したんだ。でも見当たらなかった。そう、不思議ね。Je me demande quel sera le rôle des plantes, des graines. Mais on va se faire des graines. Mais on va se faire des graines. Oui. Il s'agit de la vie. C'est ce que je veux dire. D'accord. On va se faire des graines. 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 On va se faire des graines.大バカ者どもが、勝手な行動を取るなと何度注意すればわかる。なんで今さらお説教するの？さっきしなかったじゃない。意味がわかりません。先ほどは意識を取り戻したばかりだった。そのまま忘れてくれればよかったのに。まあ事の発端は二人が抜け出したことだから。どうやってリネルとフィゼルを見つけたんだ？我は皆と別れた後、皇帝の従者らしき者が巡回していたため、見つからぬような道を通ってな。そしてあの地下牢へたどり着いたと。ああ、地下牢へと続く通路。そして地下牢の中には魔獣が浴びこり。Les jeux de niche comme SAO, c'est pas très sexy de base. Sauf que généralement, en fait, moi quand je fais un let's play, d'habitude, quand c'est bien référencé, le premier épisode arrive très rapidement à 10 000 vues, à quand même beaucoup de vues de manière générale. Entre 5 000 et 10 000 vues, ce qui est déjà très très bien sur YouTube. Surtout à mon niveau. Là, j'ai un petit peu de mal pour atteindre les 2 000 vues. Hein, donc, c'est pour ça.
Plutôt ça, genre, il y en a qui sortent dès le premier 2-3 jours avant la sortie du jeu, bah eux, bah, ils sont bien référencés, puisque quand on cherche les termes Let's Play Sword Art Online, eux, ils ont déjà plein de vues de base, par rapport à moi qui sort ma vidéo 3 jours après, donc c'est un petit peu chiant. Ou alors, il faut être un gros YouTuber avec déjà une grosse audience de base pour pouvoir... Tu peux m'en dire, il avait une capuche. Du coup, le film sur SNK qui sort, je sais pas quand, mais ça vaut pas du tout le coup, puisque ça te sert à rien de regarder un film récapitulatif de 3 saisons qui va faire un récapitulatif vraiment nul. Bon, je conseille pas. Je regarde la saison 4 de SA, ouais. Sinon, je trouve triste que ce soit une course à la vue sur YouTube. Le premier qui poste est plus ou moins le mieux récompensé. Après, ça dépend vraiment, mais ça aide beaucoup. Puisque des fois, bah, genre, je me rappelle une fois, My Hero Academia, le premier jeu, j'avais sorti, mais puisque j'étais pas là, je pouvais pas faire la vidéo le jour de la sortie, mais j'ai sorti. Le premier épisode, 3-4 jours après. Et c'est aujourd'hui l'un de mes let's play qui a le plus de vues, 100 000 vues. Imaginez. C'est YouTube. Sortir la vidéo quelques jours avant, ça aide. Mais après, YouTube, ça a tellement un algorithme, des fois, que tu peux pas comprendre que... voilà, je comprends pas. J'ai posté une vidéo 4 jours après la sortie et après... Après, ça dépend en fait si beaucoup de youtubeurs font un let's play sur le jeu ou non. Ça reste toujours des jeux de niche, ce que je fais, mais s'il y en a un ou deux qui arrivent à mieux se référencer que moi, bah après, je suis dans la sauce. Et donc, oui, ce jeu raconte une histoire originale. Ça va faire les 24 premiers épisodes d'Alicization, donc jusqu'au combat de. Contre Administrator. Et après Administrateur, c'est une nouvelle histoire qui est totalement exclusive au jeu. Il y a une timeline spécifique au jeu SAO et les Corys, c'est censé être le dernier de la timeline. Oui, voilà. その事情は今、知る由がありません。そうだな。さっきカラント調べたけど、ここには種子がなかった。もしかしたら、なんだ。その頭巾の男が持ち去ったのかもしれないわ。その可能性はあるな。 でも、しかし、何がだい？まず、子供たちの天命をあのカラントを介して吸い取るなど、その頭巾の男の所業だとしたら、そうだな。普通ならこの世界において殺人が起こるはずはない。 Oui, je suis pas sûr que les Kuris soient dans la même timeline que les autres jeux SAO. Bon, après, ça parle pas trop du passé de Kirito, mais. Kayode était encore vivante, what the fuck? Comme normalement, Asuna, Sinon, etc. Que c'est déjà Alice et Yuji, oui, dans Fatal Ballet. Il y avait déjà. Après, peut-être que Fatal Ballet se passe après Licorice. Mais je crois que justement dans Fatal Ballet, Kirito connaissait Alice et Yujiro, qui venaient d'un DLC, hein, je le rappelle. Et il était là. Oh, ça c'est mes potes d'un autre jeu, Alice et Yujiro. Bon, vous les connaissez pas, mais voilà. Donc ouais, il me semble bien que Licorice n'est pas dans la même timeline. Ah, aussi dans le réalisation. そうか。たとえ厳しくしつけ抱きしめたいと。彼女はそれでも子供を愛していたんだな。うん。そうだね。 Après, le jeu évoque même pas les raisons qui font que Kirito est dans l'Underworld.
Après, il y a des incohérences par rapport à l'animé. Par exemple, là, à chaque fois, ils disent que Lifa et Sinon se sont connectés à l'Underworld depuis la base. Depuis la base maritime, ce qui n'est pas vraiment le cas. De base, normalement, ça devrait pas être ça. しかし本件はこの衛兵たちが職務を怠慢したゆえに起こったことだ。やはり暇のままでは誰も救うことができない。メディノ。救世主様？どうなさいました？ファンゲール。村に報告へ行きましょう。そして子供たちをそれぞれの家に返してあげなければ。でもあの村以外でさらわれた子供もいるからな。その手配は我が引き受けよう。 じゃあ、師匠のお供をしてあげます。そうそう。師匠は子供に怖がられそうだし、年頃が同じぐらいの子が。やや納得しかねる理由での同行だが、別に構わない。勝手な行動はしません。では、我らで受けよう。よろしく頼むぜ、ディソルバート。了解よ。それじゃあ、行こうか。はい、 on y va. Et en vrai, je pense qu'on va encore avoir un petit peu de dialogue et après on termine le chapitre. Et ça, c'est bien. Alice Synthesis. Après, Fairy Tail à sa commu, donc tu verras bien. Oui, après, c'est chaque jeu à la commu et on verra bien. Mais bon, on va voir. Hein. Je vais essayer d'aller voir les boutiques à côté de chez moi s'ils ont le jeu. Et au pire, je pense que ce sera juste un jour à l'avance et comme ça, je commence le let's play jeudi soir. On verra bien. 村に住む子供たちを家に送り届け、失踪事件についての報告をした。 Après, je pense que ce sera pas aussi... je pense aussi que ce sera pas la même chose puisque Fairy Tail, je pense que le jeu est plus fini que celui-ci. Ce jeu est quand même un problème aussi. 幸いというべきか、子供たちに天命を絡。 Oula. どうにか犠牲者が出ずに。アスナが迅速に治癒してくれたから、ありがとうな。 やっぱりバーサクヒーラーは撤回しないといけないって。ようやく分かってくれた。ただアスナの普段の戦いぶりを見る限り。キリト君。キリト君。どうしたアリス。ルーリットの村に魔獣が発生したと報告があります。セルカの身にも。カラント。あ。よ。 Allez, on va à Rulid. Oui, bon, on a compris qu'il fallait aller à Rulid, donc je pense que je passe. Ah, Medina, qu'est-ce qui lui arrive? Medina a sénégalé, Rulid a mis en place la ville. Et nous aussi, nous avons aidé tout le monde pour sauver la ville. Chargement en cours. Medina défoncé? Oh non. Il y a des tonnes de bait. On va les défoncer. Tac, tac, tac. Allez, let's go, les potes! Niveau 35! Ok, ok, ça se déchaîne là. Ça commence à être un petit peu fort les trucs. Tac! Ça. Et ça, comme ça on peut taper pas mal d'ennemis en même temps. Souk, souk, souk! En plus, ça a quand même pas mal de points de vie. Hein. Mais apparemment le jeu, on est peut-être pas si loin de la fin, puisque si le... J'ai entendu dans une review que tu terminais le jeu au niveau 40 à peu près. Quand même, les ennemis sont niveau 35 quand même. Je sais que je connais le niveau du boss final. Je sais pas qui est le boss final, j'imagine. J'ai une petite idée, mais je suis vraiment pas sûr. Hop, Ultime Revolution, Red Raptor. Dégage-moi ça. Dégagez! Dégagez! Putain, je suis focus sur l'araignée qui est de l'autre côté du mur. Tac. Hop. Donc quand est-ce que tu fais une compétence là, Kirito? Là, il est sur une compétence. Hop. Bon, je crois que j'en ai tué une dans le tas. J'ai un doute, parce qu'il y en avait 5 au début.
Je suis au milieu de tout le monde là. Comment... Quand est-ce que vous venez m'aider? Là ça va être bavard. Ok. C'est pas bavard. Ok, bon il y en a encore une en moins. Ça c'est encore full life. Tac. Tac. Ça. Et on fait ça. Je suis niveau 40 perso, je viens de finir, j'ai trouvé 4. Je dois faire. Ou alors c'est le gars qui a fait la review, il a vraiment rush le jeu. Et il a pu terminer le jeu niveau 40. Hop. Aïe. C'est pas bien de cracher dessus. Bon, ça va qu'il y a une araignée qui est bloquée. Comme ça, on a pas besoin de la combattre. Hop. Ça, c'est bon. Il en reste une là. En plus, elles sont full life. Hein. Pratiquement. Tac, tac, tac. Et attendez, il y en a combien encore des araignées? Il y en a 2 ou 3? Ou c'est juste l'autre qui a... Ouais, c'est l'autre qui a bougé. Parce que là, si ça me fait réapparaître quelques trucs... T'as la version de luxe, c'est pas le même boss final entre les deux. Quoi? Comment ça? Genre, selon la version de ton jeu, t'as un boss final différent. What? Moi j'ai la version normale. Ah, c'est vrai que j'ai jamais tenté. Faut que je tente d'autres armes. C'est peut-être parce que je suis un petit peu habitué aux deux armes, mais... J'aimerais tenter le fouet, je l'ai pas mal tenté au début. J'ai mon art final. Tuc. Zac, zac, zac. Les armes lentes... En vrai, peut-être la rapière. En vrai que je tente la rapière. Ça, c'est mort? Ok. Et toi, arc fatal. L'arc que j'ai testé, je suis pas un grand fan. Moi je suis plus bourrin, tu vois. J'ai plus envie de bourriner comme un débile plutôt que d'être loin et tirer des flèches. Pour les duels, je prends tout sauf les lames. Ah, pour les duels, par contre, en vrai, c'est peut-être la bonne idée d'avoir l'arc. Il y a un point de sauvegarde là-bas. J'avais jamais fait le point au-dessus, là. Attendez. Je vais essayer d'y aller. Ok. Tiens. Hop. Comme ça, on peut sauvegarder. Point de sauvegarde désactivé. Avancer dans la quête pour le débloquer. De vote. Comment ça je peux pas sauvegarder ici? Ça veut dire quoi? Ah, pour éviter les clashs d'épée. Ah oui. Ok. Ouais, puisque les clashs d'épée, j'ai jamais compris comment. Oh, mais encore un combat. Tac, tac. Allez-y. Hop. Je suis au milieu de tout le monde, c'est horrible. Hop. Je trouve ça relou, c'est pour ça. Ouais. Non mais moi j'ai jamais compris comment on faisait les mini-jeux du clash d'épée. Hop, hop. Aïe. Ouais, je suis trop au milieu là. Ah mais oh, oh. Hop, vas-y. Voilà. Alors. Attaque groupée. Allez, on fait une attaque de groupe les potes. On fait une attaque de groupe. Ok. Tac, tac, tac. Puisque des fois ça marche, des fois ça marche pas le mini-jeu. Je comprends rien à ce qui se passe. Hop, arc fatal. Comme ça je vais tous les toucher d'un coup. Salut Anthropède. Allez hop, délégat sur tout le monde.
On ne comprend rien, il y a des chiffres partout. Ok, il y en a un qui est mort dans le tas. Tac, tac, tac. Allez-y, tirez masse flèche, tirez les, faites vos attaques. Rideau infernal. Hop. Ah. Easy. Tac, tac, tac. quand je vous dis que j'aime bourriner, je suis au milieu des trois plantes. Et je suis là, je spam X. Bon, par contre, je pourrais quand même faire un effort et faire mes combos. Bon. Ça, ce n'est qu'un détail. Tac. Hop. Je crois qu'il n'y en a plus qu'une. On a réussi à s'en débarrasser très rapidement à un moment. Comment ça, tu as craqué? Tu as craqué. Tu as craqué sur quoi? Tape-moi ce truc-là. Allez, on le termine là! Il reste plus de points de vie! Voilà, allez, maintenant on avance. D'ailleurs, j'ai remarqué. Ah, tu as acheté le jeu. Comme tu veux, moi je. Tu as le droit. Tu as le droit de craquer. D'ailleurs, j'ai remarqué qu'on a systématiquement des armes dans les coffres jaunes sur la map. Ah. Bah. Ah. Après, je sais pas. Les coffres. Pour moi, les coffres gris, c'est ceux qui sont bloqués. Donc, t'es obligé de tuer des mobs autour pour pouvoir le débloquer. Et après, il devient jaune. Je crois que c'est ça. Boum, boum. On ramasse les champignons. On est vraiment obligé de tuer tous les mobs là. Oh non, encore un mob qui pop. Ok, c'est peut-être pour montrer. Regardez, il y a une invasion de monstres partout et. Oh god. Extermine-les tous. Oh, ils ont l'air assez vénères par contre ceux-là. Ok, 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 ok. On y va. Bon, je fonce hein. Tac. Toc. Là, c'est pas touché. Les arcs cracheurs de feu. Par contre, on est d'accord. On est d'accord que les mobs de missions comme ça, ça compte pas pour nos missions pour les statues. Ce qui est très frustrant, puisque les missions de statues, les quêtes de statues ou quêtes normales, ça te demande de tuer par exemple ici, genre 15 les arcs cracheurs de feu. Et hop, hop, hop. Et ce serait bien que ce qu'on fait pendant les missions pour d'autres quêtes soit compté. Ce qui n'est pas toujours le cas, je crois. Hop. Tac, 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 tac. Oh là là, oh là là. Tu sais quoi? Je vais faire une art. Art! Aquarius Elemento! Ok. Boum! Discharge! Bon, je ne sais pas ce que ça fait. Hein. Je crois que ça fait que dalle. Tac, tac. Solturina dans le mal. Hein. Solturina dans le mal. Par contre, ils ont des boucliers là. Ça me fume. Aïe. Dans les gris, on a des objets à usage unique, je crois, et ils ripop contrairement aux jaunes. Ouais, ouais, il y en a certains qui ripop, ça je l'ai vu. Hop. Ah! Allez, déjà, il faut en tuer un. Il y en a combien? Attendez, il y en a 4 ou 5? Ok, bon, lui, il est mort. Allez, déjà, un de moins. Ce sera un petit peu moins la galère. Tac, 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 tac. Tac, tac. Voilà. On enchaîne vraiment. Oh! Faut que je me mette au milieu. Faut que je me mette au milieu. Arc fatal. Oh. Ouais, les arcs sont pas fifou. Et pourtant, ça m'a l'air extrêmement intéressant sur le papier. Puisque ça. Tu peux faire tellement de choses avec les arcs. Puisque on en a combien des arcs élémentaires? Bon, après, il y en a qui se ressemblent. On est d'accord. Tac. Tuc. Il y en a qui se ressemblent. Mais. Genre, pour chaque élément, t'as trois types d'utilisation différentes.
Par exemple, pour la lumière, le premier niveau, c'est juste heal. Deuxième niveau, c'est éblouir les gens. Bon. Peut-être que le troisième niveau, on est sur des choses qui sont vraiment beaucoup plus intéressantes. Je ne sais pas. Suck. Bon, lui, il est mort. Ok. Allez, deux en moins. Mais il y en a un, on dirait qu'il a un bouclier. Tac, tac, tac. 8 x 3. Ah, 24. Donc ouais, ça peut être 24 différents, mais je crois qu'il y en a certains qui se ressemblent un petit peu, hein, on va pas se cacher. Et il y en a par contre qui sont très inutiles. Après, enfin très inutiles. Bon, ça peut être bien pour l'exploration, puisque par exemple, le truc de cristal, l'arc de cristal ou l'arc de pierre, je ne sais plus, ça permet de faire juste une pierre devant toi. Pas sûr que ça fasse des dégâts à l'apparition. Il est mort. Allez, tac, tac, tac. Allez, tout le monde sur ce truc là. C'est le dernier. Niveau 38. Oh, moi je suis que niveau 35. Hein. Vous allez vous calmer. Hein. Me mettez pas ce genre d'ennemi. Vite, il faut que je rompe. Je crois que c'est... Ah non, c'est bon, je l'ai fait. À terre. Tac, tac, tac. C'est bon, il est mort. Lumière level 3, c'est gros soin de zone. Ah, ça peut être intéressant. Là, on peut être sur quelque chose de plus intéressant. Félicitations. Tout ça pour 400 XP. Hein. Ouais, ouais, ouais. Allez, en route pour le village. Enfin! Bien sûr, les level 3, ça met... c'est 3 fois plus long à lancer. Puisque les level 1, tu charges une charge, on va dire. Kirito-kun. Niveau 3, du coup, t'en fais 3. Kirito, Iko, Selka et Aris sont inquiets. Ah. Oh, ils vont me dire groupe dissous parce que j'ai des partenaires en moi. Ouh, il est beau, lui. Système call. Generate thermal element. Discharge. Mais même dans les duels, c'est très... Dans les duels, c'est peut-être encore pire. しかしこの冒険者たちは戦士ではないはず。彼らも早く避難させなくてはなりません。みんなこの魔獣ども殲滅しろ。構え。メディナ、まさか。かしこまりました。救世主様。あなた接触したのですか。私との約束を破って。話は後です。今はこの魔獣たちを殲滅しましょう。 Est-ce qu'il faut nous imposer Yu-Gi-Oh et Alice? Ouais, il me semblait bien. Hein. Il me semblait bien que ça allait nous imposer ça. Hop. Parce que... Démon Platine. Ouais, c'est vrai que Platine était une bonne version. Hein. J'ai beaucoup aimé la 4G. Hop. Souk. On fait ça. Bon, cette fois-ci, on s'occupe des démons Platine en premier. Attendez, j'ai plus beaucoup de vie là, les potes. C'est compliqué là. Oui.
Tac, tac, tac. Voilà. Des fois ça se valide pas. Oh non, pas ça. Pas ça, pas ça, pas ça. Moi je peux m'occuper des bêtes. Aou. Aou, aou, aou. Generate luminous element. Discharge. Comme ça on a de l'huile régulier. Tac, tac, tac. Allez-y. Mince. On a raté l'enchaînement. Toc. On fait cet enchaînement là. Alors je sais pas pourquoi ça lag à mort. C'est terrible. Tac. Arc fatal. Enfin ça lag à mort. Entre guillemets. Qu'est-ce qu'il y a pop sur mon écran? Brrr. Ok. Rompé. Fatal. Punaise, je suis sur une barrière. Ça marche pas trop bien. Allez hop. Tout le monde, lancez vos attaques. Vos compétences. Mais va pas par là, gros débile. Non, ça là. Ah, on l'a tué. Vous êtes les boss. D'accord. Vous êtes les boss, hein. Vous avez réussi à le tuer. T'as déjà plus le temps de les lancer. En duel, t'as plus le temps de les lancer. Moi j'avais plutôt l'impression que... contre des mobs comme ça, bah tant que nos alliés sont dessus, bah, moi je peux lancer mes arcs. Hop, comme ici. Hop. On va faire ça. Donc finalement mes alliés, s'ils attaquent la plante, même si c'est genre même si c'est genre Medina, ça fait des dégâts. Hein. Ils ont même pas respecté leur propre règle sur le sur les plantes de calamité. Touk. J'ai l'impression, hein. Après, peut-être que Medina a essayé d'attaquer et ça n'a rien fait. Non, c'est rien. Tac, tac, tac. Tac, vas-y. Bon, je ne sais pas ce qu'il tape. Le démon platine ne fait rien depuis tout à l'heure. Hein. Enfin, si, il court après Alice. Ah, il fait jour maintenant. Ça arrête de pleuvoir. Brum. Tac. Et je fais ça, comme ça je peux taper le démon platine en même temps. Arc fatal. Comme ça je tape le démon platine aussi. Et en plus la plante de calamité est morte. Et on a tout tué avec ça. C'est bon, félicitations. Et là on gagne 500 XP pour un petit combat. Mais je pense qu'on va bientôt passer niveau 36. Ça c'est vraiment un petit peu plus cool.